MC ureueng inong ipakè. Alheuh nyan abéh jak mandum wah hôi, hôi nyoe, hôi jéh, hôi nyoe, hôi jéh, hôi ngon dara barô, ngon linto barô. Hôi keunan ateueh mimbar ka abéh jamé poh 1, meupeudét teumusik India, meujogét inan, peue tapeugah asèe inan. Nyoe kana jinoe lam gampông-gampông. Abéh jamé woe hôi beu, ureueng keuluwarga ureueng inong, keuluwarga ureueng agam, sahabat-sahabat dara barô, sahabat-sahabat linto barô, ék ateueh panggong pudeb lagu-lagu India. Jogét, peugöt droe lagèe kaphé. Kana inoe di Panté Pisang, Pak Geuchik. Nyoe droeneuh barô, Pak Geuchik. Nyan meunyoe na atra-atra meunan nyan, MC-MC, ya hôi ureueng, ipudeb musik goyang, neujak lét asèe keudeh MC nyan. Dara-dara barô tacok tatiek lam pageue keudeh. Nyan, alheuh nyan saboh teuk ka jeuet keu budaya uroe nyoe. Watèe jak pinang sidroe dara barô lé sidroe calon linto barô, peugöt peulaminan beuôk. Jak linto barô jak peusok incin. Soe yue nyan? Nikah gohlom, sapeue gohlom. Nyan budaya kaphé, hai bansa lôn. Boh ka ilèe, itanyoe uroe nyoe, meunyoe hana hi jumoh kaphé, han jeuet ilèe. Beumeuhi jumoh lagèe jumoh kaphé ilèe. Jameun kok gak geujak ureueng tuha geujak ba tanda dua manyam mantong linto hana jak sapeue hana enteuk barô watèe lheueh nikah. Nyoe kon. Gohlom sapeue nikah, nyan meunyoe kuteumé aneuk-aneuk dayah ipeugöt meunan nyan meunyoe na kèe kupéh-péh beujeuet kabé. Ayo jak abang. Seuincin lé abang foto lom nikah gohlom. Mama dong foto. Lén jak lom jak foto pre-wedding. Nikah gohlom. Icalon linto barô ngieng u langèt ngieng bintang. Icalon dara barô ngieng u yup keudeh eungkôt bacé lam lueng. Hana mupu pih. Lheueh kawen laén, lheueh nikah. Nyoe gohlom peusapeue pih. Nyoe jaga beugöt dara barô. Nyan leudom lheueh pinang ka jak-jak ngon agam. Nyan peulom tanyoe teungku, bèk. Peugah bak abang, "Bang, ilôn hanjeuet lôn jak, tanyoe gohlom kawen. Hanjeuet tajak-jak. Hareuem, desya rayeuk, han ék lôn, lôn tamong nuraka, droen tamong nuraka. Mak-mak, yah-yah lôn geusak lam nuraka gara-gara tanyoe jak." Jaga beugöt. Dakwah na dua jih. Na dakwah bil qauli, lagèe lôn dakwah malam nyoe. Na dakwah bil hal. Tingkah laku, peurlakuan geutanyoe tapeuleumah bak masyarakat, tanyoe ureueng jak beuet. Nyoe beugöt that. Bèk sampai saban tanyoe ngon ureueng hana jak beuet. Han göt. Nyoe jaga beugöt. Maruah, martabat, jaga beugöt. Karena dakwah ada dakwah bil hal. Keulakuan tingkah geutanyoe nyan dakwah beujeuet keu cuntoh teuladan bagi ureueng laén. Jinoe kana nyang gampông nyan Pak Geuchik meunan cit. Di Panté Pisang meunyoe na acara nyan Abu Imum Chik meunan cit. Teungku Imum. Nyan bèk neujak meusidroe bah meunan keudeh. Jak peugöt-peugöt, peue, jak peugöt, nyan beuôk peue kheun nyan. Lagèe nyoe peugöt nyan peue kheun. Dekor. Oh, dekor. Hana payah, bah. Meunyoe tanyoe peugah, até kawen, até nikah, lheueh nikah peugöt pesta barô. Saboh teuk pesta, khauri syukur nikmat nyang paleng rayeuk ureueng na geupeugöt bak tanyoe rata-rata, bahkan rayeuk neupeugöt nyan. Itu walimatul aqiqati lil maulud. Aneuk watèe lahé, umu 7 uroe, umu 20, umu 14, dan na 44. Geusie kaméng dua boh keu aneuk agam, syukur nikmat ka lahé aneuk. Geusie kaméng saboh keu aneuk inong, geusyukuri nikmat ka lahé aneuk. Geujak eu teungku-teungku, aneuk dayah meulimong droe, 10 droe. Geuyue marhaban, geuyue baca doa galak di keudeh. مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا Marhaban ya nural aini, marhaban jaddal Husaini. Galak teukeudi. Nyan beuna tanyan watée lahé aneuëk. Ha, tasi kaméng dua aneuëk. Meunyoe watée ubeuet han ék tasi mak tanyoe ka tuha, hana geusi jameun lé mak teuh. Sunat tasi keudroe teuh umi. Cuman watée tasi keudroe ka tuha, bék lé neuyue marhaban hari, bék na rencana éh lé layôn, bék lé hai teuayôn. Si akikah mantong jok bak dayah, peugah nyoe akikah keu lôn uroe jih hana geusi lé mak. Bék hawa éh layôn hai theun lé. Ya, bék teuh hawa na teungku. Nyoe akikah lôn teungku. Hawa lôn teungku marhaban dua goe layôn. Nyang meuninggai ureuëng ayôn nyan. Tili, bék lé tayôn. Ka, nyan ka, kembali kepada yang kedua. Nikmat yang kedua, yaitu geupeulahé tanyoe lé Allah sebagai umat Muhammad. Tanyoe nyoe mandum geupeulahé lé Allah uroe nyoe sebagai umat Muhammad, nyoe nikmat nyang agung. Kon keubeutulan mak meutuwah tanyoe lahé sibagai umat Muhammad, neupiléh lé Allah. Pajan ka neupiléh lé Allah? Sigohlom Allah ciptakan sigala-gala. Gohlom geupeugét bumoe, gohlom geupeugét langét, gohlom geupeugét aras, gohlom geupeugét kursi, gohlom geupeugét nuraka, gohlom geupeugét syeuruga. Gohlom malaikat, gohlom sigala-gala nyang na Allah sagai. Ka na lam iéleumé Allah, tanyoe nyoe geupiléh sibagai umat Muhammad. Cuma geupeulahé lé Allah bak akhé sebagaimana Nabi khataman nabiyyin, penutup segala nabi. Kon lagée awak milata Abraham. Na nabi di awaknyan, tho, yaitu Ahmad Musaddiq nyang uroe nyan idrop di Jakarta. Mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan muliakan. Teuh dali bahwa tanyoe umat Muhammad umat nyang paleng mulia, kon tapeugah-peugah keudroe teuh, geupeugah lé Zat nyang tiada terbatas, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban neupeugah lé Allah lam Al-Qur'an, Bismillahirrahmanirrahim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, wa tu'minuna billah. Kamu, hai umat Muhammad, umat yang terbaik yang neupeulahé lé Allah untuk manusia. Apa sih hikmah umat terbaik? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Menyeru umat manusia kepada yang baik, mencegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendek kata, umat Muhammad, umat amar ma'ruf nahi mungkar. Nyoe na lhée boh keulompok cegah amar ma'ruf nahi mungkar. Yue bak gét cegah keumungkaran. Nyang peurtama, peumimpin. Mereka punya keukuatan. Lam gampông nyang punya keukuatan Pak Keuchik, Pak Keuchik na kaur, na tuha peuet, na tuha lapan, na keutua peumuda. Nyoe Pak Keuchik punya keukuatan. Pak Keuchik cegah keumungkaran deungon keukuatan lam gampông. Tingkat kecamatan, Bapak Camat punya Kapolsek, punya Danramil, punya WH. Nyan meusapat ureuëng nyoe duek amar ma'ruf nahi mungkar. Nyan deungon keukuatan. Di tingkat kabupaten, kabupaten punya bupati, bupati punya Kapolres, punya Dandim, punya Kajari, punya Dinas Islam, WH. Nyan meusaboh amar ma'ruf nahi mungkar. Tingkat provinsi, ada gubernur, ada Pangdam, ada Kapolda, ada Kajati, ada Dinas Syariah Islam, ada WH, bersatu amar ma'ruf nahi mungkar. Lôn berani bersumpah di hadapan Allah, demi Allah, meunyoe pemerintah yang punya kekuatan item cegah kemungkaran, lôn yakin kemungkaran akan sirna apabila pemimpin yang punya kekuatan mau mencegah kemungkaran. Tapi dikala pemimpin-pemimpin awaknyan ikeue nyang lakukan kemungkaran, ini yang menjadi masalah tentang kemaksiatan. Kon awaknyan nyang cegah, bahkan awaknyan nyang peubuet maksiat. Nyoe nyang hék tanyoe uroe nyoe. Nyang keudua, kamoe teungku-teungku, mubalek-mubalek, mengajak umat lewat dakwah, lewat majelis taklim, lewat khutubah Jumat, mengajak umat kepada kebajikan, meninggalkan kepada keburukan. Kamoe peugah sagai. Adak kamoe lakée bak peumimpin neupeubuet nyoe, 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 nyoe nyang hak peubuet peumeurintah. Nyoe bék neupeusalah ulama. Bék neupeusalah teungku. Meunyoe lôn pribadi meukuboh-kuboh babah ka kupeugah haba. Bahkan nyawöng taruhan. Teupeugah haba ateueh mimbar mengajak umat amar ma'ruf nahi mungkar, nyawa taruhan. Uroe nyoe nyang laksanakan di lapangan pemerintah. Meunyoe pemerintah pemimpin yang punya kekuatan, insya Allah akan sirna kemungkaran. Nyang paleng brat uroe nyoe aneuk muda geutanyoe judi, judi online, judi chip. Bak-bak keudè kupi nyan Teungku meutuwah jinoe peunoh aneuëk-aneuëk muda. Nyang paleng sayang teulom jinoe aneuëk-aneuëk dara dum nyang mantong kuliah. Poh 12 malam, poh 1 malam, mantong bak keudè kupi ngon aneuëk agam. Nyoe nyang paleng tanyoe sayangkan. Lôn timbul tanda tanya, di aneuëk inong nyan peue hana rumoh dilée? Di aneuëk inong nyan poh 1 malam wék-wék ngon agam peue hana ma ngon yah dilée? Adakala aneuëk-aneuëk dara nyang lahé lam pageue dum nyan. Nyan bak keudè-keudè kupi Teungku nyang kota-kota, nyan poh 1 para tawalib. Na reutak-reutak droe aneuëk inong ngon aneuëk agam mantong nyan. Beuklam bak lôn tuan kalon Simpang Peuet Bireuen. Keudè kupi Simpang Peuet Bireuen. Lôn tuan duek inoe saboh meja, lôn woe dakwah beuklam di, peue nan, Teuneubok Rawa, Paya Meuneng. Lôn woe poh 12, lôn duek inan karab siteungoh 1, karab poh 1 jieb ié dua neuk. Trok peuet droe aneuëk agam dua, aneuëk inong dua, mantong muda-muda Teungku. Meunyoe aneuëk agam ka jeuet lah teubiet-teubiet malam teuh aneuëk agam. Nyoe aneuëk dara Teungku reutak nyan meusapat ngon agam poh 1 malam, puléh hana mai. Adakala aneuëk lahé keudroe inan. Meunyoe na ma ngon yah, hana geuteupeue aneuëk geuh poh 1 malam mantong wét-wét. Nyoe keujadian uroe nyoe di lapangan. Cukup menyedihkan bansa Aceh uroe nyoe Teungku. Tapreh bala putra geujok lé Allah keu ukeue nyoe. Tanda-tanda ka rayeuk that na dum. 1 Muharram uroe nyan Teungku meutuwah. 1 Muharram, rhot uroe Jumat. Apabila 1 Muharram jatuh pada hari Jumat, peuneugah ureuëng tuha, lahé peumimpin-peumimpin zalim. Peumimpin-peumimpin nyang han tem lé cegah keumungkaran, nyang na lam utak peumimpin, péng saja lam ulée beutamong. Nyan Teungku meutuwah, keu agama hana mutau. Tanda ka na, 1 Muharram rhot bak uroe Jumat nyang ka leupah. Mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Oleh karena demikian, mari sama-sama lé geutanyoe tacegah keumungkaran. Nyan peumimpin-peumimpin pat keuchik lam gampông meunyoe na keudè-keudè kupi, tipék bak keudè kupi, tilarang main judi chip. Nah, pura lom, lian, domino dan sebagainya bak keudè kupi. Po keudè kupi pi peugah, meunyoe na awak main judi, bék main judi bak keudè kupi lôn. Jak minah ho laén. Bék yo neuka hana raseuki deungoe. Bék yo neuka hana ijak jih hana raseuki. Raseuki ka geuatô lé Allah. Tuah bagi-bagi, raseuki meujumba-jumba. Raseuki kaméng han iplueng lam babah rimueng, raseuki ureuëng han iplueng lam babah buya. Lam babah meunyoe kon jatah geutanyoe geusok lé Allah. Teungoh tapajoh bu neungieng. Padahai ka lam babah taculok teungoh tapajoh bu, teurakhir saboh ap teuk, udeueng-udeueng tapeusimban saboh teuk. Ban tajok kon jatah geutanyoe geupeugatai dum lé Allah Taala. Hana meuné gatai dum, kok brat gatai, hai beuteun. Aceh beuteun. Bu-bu ipong kok-kok luwa. Rhot bak bintéh dua neuk icok sidom ipatong lam umpung. Tho sangka bu lam babah tanyoe raseuki sidom dua neuk. Meunan jih lam udeb. Meunan cit tanyoe dayah. Nyoe tanyoe dayah baik talabah tawalib. Nyan tanyoe nyang teungoh jak beuet nyang mita kaya hana peue mita kaya han geubi lé Allah Taala. Hai teuh meusapat kaya ngon malém nunggu ilée. Óh watée singoh ka tawoe gampông, barô geujok jatah-jatah geutanyoe dayah. Nyang jeumot tabeuet, jeumot seumeubeuet, kareuna tanyoe seumeubeuet, beuet seumeubeuet, nyan tanyoe keureuja bak Allah. Ureuëng keureuja bak Allah, preh gaji bak Allah. Óh watée geubalah gaji lé Allah, leubeh daripada gaji jok lé manusia deungoe. Nyan beuyakin teuh. Ka. Oleh karena demikian, nyoe judi brat that. Nyoe deungoe bacut ureuëng-ureuëng tukang meu'en judi. Dalam saboh hadis neupeugah, "Man la'iba bin nardashir, faka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzir." Sibarangkasoe jimeu'en judi, apakah judi chip, apakah judi ludo, apakah judi dadu, apakah peuék layang, apakah, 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 yang namanya judi, kullu syai'in fihi qimar. Sesuatu perkara yang ada taruhan, itulah judi. Meunyoe meunan, ureuëng meu'en judi kama sabagha yadahu fi lahmi khinzir. Saban that lagée ka ipasoe jaroe lam asoe dan darah bui. Ureuëng meu'en judi nyan ureuëng pasoe jaroe lam asoe dan darah bui. Imam Nawawi dalam menafsirkan hadis "Man la'iba bin nardashir" neupeugah, Rasulullah neupeusaban ureuëng meu'en judi ngon ureuëng pajoh sibui saban. Ho rot saban, rot sama-sama hareuem. Oleh karena demikian, lôn mohon kepada syedara-syedara lôn, bék neubantu kafé laknatillah. Geutanyoe beunci keu kafé, tapi tiep-tiep uroe bantu kafé. Nyan péng judi, Teungku meutuwah, icok 5% ataupun 1%, jipeusapat, jikirém untuk membunuh orang-orang Islam. Salah saboh uroe nyoe péng ijok lé awak kafé keudeh u Israel untuk membunuh anak-anak Palestina. Nyoe teungku meutuah cukup menyedihkan. Sama dengan tanyoe meu'en judi ikot bantu kafé untuk poh ureuëng Islam sendiri. Oleh karena demikian lôn mohon, bék neumeu'en judi lé. Teukeudi biet si neumeu'en judi, meunang hai syedara lôn, 5 rupiah hana tapakèk péng nyan geupeuhareuem lé Allah. 1000 rupiah tapajoh keudroe teuh geupeuhareuem. 1000 rupiah tameuseudeukah geupeuhareuem han sah. 1000 rupiah tapo nafakah keu aneuk peurumoh han geutueng lé Allah. Geulaknat lé Allah kareuna tapo péng hana geuridha lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keujeuet tanyoe uroe nyoe. Aneuk teuh jak u barôh tunong iplueng. Pakon? Péng hareuem jai that tapo keu aneuk. Harta-harta hareuem tabloe makanan tapo keu aneuk peurumoh. Kullu lahmin nabata anil haram fannaru aula bih. Tiep-tiep asoe dan darah nyang timoh daripada ata hareuem, fannaru aula bih, nyang cocok keu tuboh nyan nuraka. Maka jih aneuk tayue barôh iplueng barat, tayue barat iplueng teumu. Pakon penyebab? Le makanan hareuem teungku. Oleh karena demikian, nyoe jaga beugét adoe-adoe aduen lôn. Trok bak sperma tanyoe teungku agam. Tapeuding boh manok ngon péng cu, tapeuding boh manok ngon péng sabu. Boh manok nyang tapeuding jeuet keu sperma, sperma nyan tameukawen itamong lam rahim peurumoh teuh, sperma hareuem. Lahé aneuk, lheueh batat tungang lom. Pakon? Karena timoh daripada atra hareuem. Nyoe peungaroh teungku atra hareuem, bék neupike hana. Nyang keujeuet droeneuh di dayah meunan cit. Nyan tanyoe di dayah na tamagun, bék cok-cok bu gob. Bak ideh bak lôn na lôn eu, teujak awak droe awak po bu ka hana lé nyang lé uma kayuk bu. Hanjeuet cucu bu gob, na neudeungoe? Biasanya kamoe ureuëng agam nyan, asai ka jih kajak tawaf lé likot. Jak tawaf, tagun bu sagai kadang-kadang, jak bak dapu gob kiban sagoe nyan. Sang mangat indomie ngon boh manok, kiban mangat teuma indomie ngon boh manok, pri. Meunyoe pri cukôp mangat, gambe mangat, meunyoe bloe tumpo kla. Ha, ban. Jadi bék-bék akai nyan beuh. Ha, tanyoe dayah jaga beugét. Bék sampai roh pajoh ata hareuem lam dayah. Han gét sagai-sagai. Biet cit hawa lakée, biet cit deuk hana bu droe lakée bak gob. Nyang bék cok-cok atra gob. Nyoe nyang hana gét sagai-sagai. Pakon? Tiep-tiep tamok darah dan asoe nyang timoh daripada ata hareuem, fannaru aula bih. Ka. Jadi, oleh karena demikian, amar ma'ruf nahi mungkar nyoe sama-sama geutanyoe cegah. Nyang paleng brat, judi online uroe nyoe. Nyoe nyang paleng brat. Maka jih program kafir uroe nyoe ka talo tanyoe ureuëng Islam. Apa program kafir? Yaksibuna lahum ghaira taatillah. Dipeugét program lé kafé kon bak taat kepada Allah, takui teupuhan media elektronik, HP, HP Android. Nyoe cukup bahaya. Lam HP nyan na pornografi, lam HP nyan na porno aksi. Uroe nyoe mak meutuwah, aneuk SD hanjeuet tapeusapat lé. Leubeh-leubeh aneuk SMP, SMA. Uroe jih jameun teuingat kamoe teujak-jak beuet, kamoe éh sapat dom bak gurée. Aneuk inong aneuk agam sapat éh bak rumoh inan bak pura, bak ruang tamu inan. Di aneuk inong meusilak rok-rok hom bai éh. Di aneuk agam pih meunan meutiek-tiek pha ladôm. Biasa mantong, jinoe piôh teungku, SD tapeusapat keumah hai. Nyan ban peungaroh media elektronik. Aneuk-aneuk reutak SMP, SD ka ikalon filem-filem hana layak nonton. Hingga terjadilah apa yang terjadi. Ha, nyoe hana gét sagai-sagai lé uroe nyoe teungku meutuwah nyang berbahagia. Ka. Nyang keudua, nyang keulhée, uroe nyoe neujok tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala Islam. Nyoe meuagama tanyoe ngon agama Islam. Di Aceh tanyoe geupeulahé lam rahim-rahim mak teuh nyang Islam. Dan uroe nyoe tanyoe mantong lam Islam, bersyukur kepada Allah, keumuliaan nyan neujok lé Allah. Ceulaka bagi ureuëng-ureuëng kafé nyang geupeulahé lam rahim-rahim ureuëng kafé, bak tak uroe nyoe mantong lam kafé. Ceulaka mereka. Tanyoe beuruntung, beurbahagia neupeulahé lé Allah lam rahim mak teuh nyang Islam, lam sampai uroe nyoe tameulakée sampai maté beulang iman dan Islam. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin. Cuma nyang seudeh tanyoe uroe nyoe kon nyan. Islam, Islam, tapi han tatem meuagama ngon agama Islam. Sabab jih Islam ngon meuagama beda. Apabila tanyoe Islam, na nyang meuagama Islam, na nyang hana. Pakon meunan? Kareuna geukheun agama beumeusapat peuet peukara. Lam lagu na ikheun, ka na ikheun lam lagu. Islam, iman, tauhid, mu'arifah, meusapat peuet nyan geukheun agama. Saboh ka kureueng agama han sah, pat keuneuk keubah dalam nuraka. Hana ikheun lé aneuk miet lam lagu nyan. Islam, iman, tauhid, ma'rifah. Islam timoh ateueh iman, iman timoh ateueh tauhid, tauhid timoh ateueh ma'rifah. Kiban makna Islam? Amal zahir, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, nyan amal zahir Islam, kembali kepada Islam. Nyang keudua, menyangkut deungon akidah, keuyakinan geutanyoe keupada Allah dan keupeurcayaan tanyoe keupada hari kiamat, azab kubur, nikmat kubur, itu iman menyangkut deungon akidah. Nyang keulhèe tauhid, mengesakan Allah, kira-kira tiada yang sekutu baginya, Allah. Hana sekutu bagi Allah nyang diesakan. Hana nyang menyerupai Allah, baik pada zat maupun pada sifat maupun pada af'al. Zat Allah hana tarkib, hana susunan, kon lagèe zat geutanyoe. Lheueh nyan zat Allah hana saboh zat laén nyang saban lagèe zat Allah. Até takheun, yaitu wahdaniyah pada zat, nafi dua boh kam. Kam muttasil pada zat dan kam munfasil pada zat. Takheun nafi, yaitu takheun Allah Ta'ala esa pada sifat, juga nafi dua boh kam. Nyang peurtama, nafi kam muttasil pada sifat. Sifeut Allah bak saboh jeuneh hana dua boh nama, hana dua boh kudrah, hana dua boh ileumèe, hana dua boh iradah. Satu ilmu, satu kudrah, satu iradah. Ngon ileumèe nyan neuteupeue dumpeue dan ngon kudrah nyan neupeugöt dumpeue. Kemudian nyang ketiga, deungon takheun, yaitu Allah esa pada af'al, nafi kam munfasil. Maknanya, hana roh laén meusidroe pih bak bri beukasan pada perbuatan. Walau lahé buet manusia, nyang bri beukas Allah, meusidroe han ék bri beukas. Nyan beubeutôi-beutôi beujeuet teuh ilmu tauhid, han meungerti, han taturi Allah. Sifeut 20 nyang wajéb beutaturi, sifeut mustahil 20 beutaturi, serta dalil, han jeuet teuh istafsili jimali beujeuet teuh. Kemudian saboh sifeut harus bak Allah, wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, saboh harus beujeuet iktikeuet 50. Nyan mentauhidkan akan Allah, kira-kira tiada sekutu pada yang diesakan. Kemudian nyang keulhèe, makrifah Allah, beutaturi Allah, teuh Allah, teuh baharu. Allah nyang bersifat kadim, wujud bidzat, sedangkan nyang baharu wujud bil ijad. Na tanyoe geupeuna lé Allah, sedangkan wujud Allah, cit kana Allah hana payah peuna. Wujud Allah qidam baqa. Kiban makna qidam baqa? Wujud Allah tidak didahului oleh tiada dan kapan pun tidak pernah ada datang tiada. Roh phon hana, Allah Ta'ala didahului lé hana. Lheueh nyan sampai kapan pun tapreh trok hana, hana. Pakon? Karena hana iduek sifeut hana bak Allah. Nyang na, nyang keu na sagai. Beda ngon geutanyoe. Hana teuh phon, geupeuna lé Allah. Lheueh nyan geupeuhana teuh lom. Nyan baharu geukheun. Beutateuoh beda baharu deungon kadim. Nyan barô geukheun tanyoe ureuëng meuagama. Cuma meunyoe hana tajak beuet, han geukheun tanyoe ureuëng meuagama, Teungku. Karena hana tateupeue ilmu tauhid, hana meu'oh, makrifah Allah hana meuban. Nyoe lôn tanyong sikrek bak ureuëng-ureuëng dayah bak Tawalib, beujeuet nyoe beuh? Beujeuet. Lôn boh makna sikrek ayat Allah, ka lheueh lôn peugah barokon. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menjadikan kamu dan Allah yang menjadikan perbuatan kamu. Maknanya, tanyoe geupeujeuet lé Allah, ubena buet bak geutanyoe geupeujeuet lé Allah. Cuma itanyong lé ureuëng tanyong, nyoe jangan beugét neuh beuh, masalah tauhid. Itanyong lé ureuëng tanyong, na teupeh buet nyang geupeujeuet lé Allah bak hamba deungon Allah? Jawabannya, hana teupeh. Maha perkasa perbuatan Allah. Beda deungon buet geutanyoe. Geutanyoe teupeh ngon buet. Meuseu taneuk peugét bororom, tacok ngon teupông, talawok, meupeh jaroe ngon teupông, meuhan han bulat bororom. Nah, jadi buet tanyoe teupeh ngon buet. Tapi perbuatan nyang Allah peujeuet bak tanyoe hana teupeh ngon Allah. Lôn ulang sigoe teuk, perbuatan nyang neupeujeuet lé Allah bak hamba hana tersentuh deungon Allah. Nyoe lôn tanyong jaweueb. Ya, nyoe meunyoe Tawalib hana jaweueb, nyan teungoh su-su hana lé. Na neudeungoe? Jaweueb sikrek, na neudeungoe? Nyoe tabeuet cit, soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Soe seumbahyang? Oh, daerah tanyoe i Bireuen nyoe na nyang ka pungo bui dum. Kiban pungo bui, babi sisir bui sugot. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Allah. Soe seumbahyang? Allah. Na pungo. Na pungo. Na pungo. Na paléh. Na paléh. Na paléh. Na daerah tanyoe, nyan meunyoe meurumpok keulompok-keulompok nyan peujiôh droe ju, keulompok meuhakikat, hana lé meusyariat. Nyan ureuëng-ureuëng nyang hana meusyariat pungo teungku. Hei, keulompok-keulompok nyang meuhakikat hana meusyariat pungo, pungo, pungo. Nabi po syariat dipat. Abang ka hana lé meusyariat, ka meuhakikat, seumbahyang ka hana lé, ka meuratéb sagai, alah hai taeuet keuh. Nabi keumong nyak ki-aki bak geuseumbahyang. Po syariat. Trok bak geutanyoe ka hana meusyariat lé. Ka, lôn tanyong lom. Jaweueb beugöt. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet ceumarot bak geutanyoe? Ulang, ulang, ulang. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet baca Quran bak tanyoe? Soe baca Quran? Ha, sirtu. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet mabök bak geutanyoe? Allah. Soe mabök? Oh. Bèk neujaweueb droe teukon. Meunyoe taiktikeuet buet nyang na bak geutanyoe tapeujeuet keudroe teuh. Meunyoe taiktikeuet buet nyang na bak geutanyoe jeuet keudroe kon Allah peujeuet, kafé teuh. Nyoe bah hati-hati that. Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet teumeunak bak geutanyoe? Soe teumeunak? Soe peujeuet geutanyoe? Soe peujeuet buet pajoh bu bak geutanyoe? Soe pajoh bu? Idéh i Bireuen ka na. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet pajoh bu bak geutanyoe? Allah. Soe pajoh bu? Allah pajoh bu. Di Allah geucok jaroe, geupok bak bu, geusok lam babah jaroe. Bèk trok keunan dipeubangai lé ureuëng. Na neudeungoe? Nyoe tanyoe ureuëng jak beuet, bèk trok keunan dipeubangai keunoe kana aliran-aliran nyang tok hakikat, hana lé mumat syariat. Nyan pungo, pungo, pungo. Jeuet meurumpok ngon kèe siat ureuëng peugah hakikat hana lé syariat. Keuneuk eu tom kai. Seumbahyang limong syariat. Jak haji umrah syariat. Jak meurunoe ileumèe tauhid syariat. Jak meurunoe ilmu fardhu ain syariat. Meunyoe hana tam syariat, keupeue jeuet geutanyoe? Macam-macam dum. Memang iya, Allah pada hakikatnya kembali. Singoh keu na geutanyoe. Ata jinoe tanyoe meunoe jaweueb. Hai, pakon hana geuseumbahyang, hana geuiradah lé Allah, nyan paih bak muka tatrom. Tatanyong seubab bak jih, peue tajeuet seubab Allah. Singoh geutanyong lam Quran geutuléh ubé raya. "Ma salakakum fi saqar?" Pakon gata tamong nuraka Saqar? Jaweueb, "Qalu lam nakum minal musallin." Kamoe hana seumbahyang, ya Allah. Nyan jaweueb singoh. Meudeh ka jaweueb, "Kamoe hana neuradah seumayang." Hana jaweueb nyan. Nyang geutanyong seubab bak tanyoe, jaweueb seubab bak tanyoe. Pakon hana seumayang? Beu-o ku. Kabeh, pakon hana seumayang? Hana mangat teumon bu. Kabeh, pakon hana seumayang? Hana geuradah lé Allah, nyan bak muka neutrom. Seubab kon nyan seubab geutanyoe. Ka meuhakikat-meuhakikat teuh taeu meusapeue tanggong teupeu droe. Nyoe jaga beugöt, na deungoe neuk. Tanyoe ureuëng beuet jaga beugöt. Bèk singoh batèe tawoe gampông ka ék peukafé teuh lé gob. Hati-hati. Sabab masalah menyangkut dengan akidah bahaya. Apabila tanyoe melenceng daripada akidah, kafé, ban kafé, meujuta goe jih tameuratéb, meuribèe goe tameuratéb, meuribèe rakaat taseumbahyang han geutueng meusikan pih. Tapi, meunyoe mantong lam akidah Islam, sigoe tameuratéb, saboh rakaat taseumbahyang, kok meuhai nilai. La ilaha illallah. Sigoe tok, kok meuyum, meunyoe mantong tanyoe iman lam Islam. Tapi, meunyoe tameuratéb, meujuta goe jeuet, hana lé lam iman Islam, hana nilai. Maka jih, jaga akidah, bèk sampai kafé teuh. Salah masalah furu' syariat, maksiet geukira. Contoh, salah tabaca Fatihah. Igob, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim Waladdallin. Waladdallin. Geutanyoe kon. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lé neumanyak lam babah. Nyan maksiet, han kafé teuh. Tapi meunyangkot deungon iktikeuet lagée bunoe. Soe peujeuet geutanyoe? Allah. Soe peujeuet buet seumbahyang bak geutanyoe? Allah. Soe seumbahyang? Bék nyoe soe seumbahyang Allah, man teuh geuhôi katib, teuh lôn katib, hana geuhôi Teungku Faisal. Nyang meujadi katib uroe nyoe Allah. Keumah teuh. Nyang keujeuet bék trok keunan bangai. Beuh, bék bangai lé ureuëng kana uroe nyoe Teungku, ya. Kana lheueh beuet masalah hakikat ka hana mita raseuki lé ka duek i rumoh. Ci geukheun lé mak, ai lé peurumoh, hai ayah, pakon hana jak neumita raseuki. Hai, raseuki ka lheueh kamoe beuet-beuet, memang ka geuatô raseuki nyan lé Allah. Bak azali kon ka geuatô. Meunyoe memang hak geutanyoe adak hana tamita hak geutanyoe. Meunyoe tamita, duek tamita, meunyoe keu hak geutanyoe hana cit. Meuduek di rumoh. Nyan meunyoe model-model meunan lakoe neumi, neucok ju geulungku bak dhoe neupoh beubeukah dhoe. Pam neutakan, beuipeue darah. Teuka pakon neupoh lôn, ka geuyue poh lé Allah. Ka meutuléh di geuyue poh droe lé Allah. Ka habéh urusan. Bék meunan tanyoe. Beudôh jak useuha. Keu masalah dit na geujok lé Allah raseuki tu hak Allah. Ladôm tajak beungoh seupôt tatamah malam lom hana sipéng. Ladôm teungoh taduek-duek ka jak jok seudeukah lé gob. Nyan hana tauko lé tanyoe keu masalah dit na lé geujok lé Allah. Nyang geutanyoe hak ikhtiari. Keureuja tanyoe. Peue nyang takeureuja nyang sisuai nyang bék pajoh hareuem mantong. Adak beuh brôh jeuet. Keupeue teuma tajak duek manyang-manyang that teungku tuah tapajoh hareuem meunan. Ha, jadi nyoe Islam jaga beugét. Jadi han geukheun tanyoe ureuëng meuagama meunyoe tanyoe hana peuet macam nyan. Islam, iman, tauhid, ma'rifah. Nyan peuet hana bak geutanyoe meunyoe hana tajak beuet. Nyang keujeuet, meununtut ilmu agama itu suatu kewajiban. Meunyoe meunan, kamoe ayah uroe nyoe cukup raya dosa. Kamoe lakoe cukup raya dosa uroe nyoe. Teuh dosa, dosa kewajiban nyang terabaikan. Sidroe ayah, aneuëk tok geujak jok bak sikula sagai hana geujak jok didikan agama. Alheuh nyan ayah, lakoe, tangieng keu peurumoh geukheun lakoe, tangieng keu aneuëk geukheun ayah. Lé lakoe keu peurumoh geubiarkan peurumoh bangai iéleumé agama. Kareuna dosa nyang paleng rayeuk sidroe ayah, dosa nyang paleng rayeuk sidroe lakoe singoh di hadapan Allah, kon hana seumayang, kon hana puasa, kon hana ék haji, tapi membiarkan anak istri dalam keadaan bodoh ilmu agama. Nyoe singoh dosa kamoe lakoe nyang paleng rayeuk di hadapan Allah. Peurumoh amanah titipan Allah, aneuëk amanah titipan Allah. Na tapeuturi Allah, na tapeunoh ibadah, meunyoe hana, preh singoh akan geulaknat lé Allah, akan geupasoe lam nuraka Allah. Azeueb nyang paleng rayeuk dan dosa nyang paleng rayeuk, istri bodoh dengan ilmu agama, anak bodoh dengan ilmu agama. Nyang keujeuet uroe nyoe mak meutuwah lé ureuëng-ureuëng chik. Jinoe ka mubalek. Lumboi sa ka geupeuduek bak lumboi dua, lumboi dua ka geupeuduek bak lumboi sa. Kiban lumboi dua ka geupeuduek bak lumboi sa, lumboi sa ka geupeuduek bak lumboi dua. Umi, neuseuôt sikrek umi beuh, dan mandum-mandum tanyoe seuôt mandum sikrek teulôn tanyong. Hai, beungoh Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Jak sikula aneuëk miet, SD, SMP, SMA, na nyang kuliah, na nyang PAUD, na nyang TK. Boh ka, ujeuen beungoh, hana brat that ujeuen. Neupakèk mantel na intat aneuëk bak sikula, payong adakala neukheun bak aneuëk, "Bèk kajak sikula aneuëk, mandum bèk kajak sikula, bah meunan guru sidroe." Kiban, geujak intat aneuëk bak sikula ujeuen, geupakèk mantel ataupun payong, peue aneuëk han geubri jak sikula? Aci jaweueb beujujur. Geupakèk mantel, geupakèk payong, geuintat aneuëk bak lam ujeuen. Giliran aneuëk ijak beuet malam, gohlom ujeuen barô reudôk, kiban geukheun lé mak ngon yah? Bèk kajak ari nyak beuet reudôk. Hah? Pakon meunan utak droeneuh lé? Pakon meunyoe keu agama, reudôk hana bijak beuet? Nyan padahai malam agai jak beuet, 2 jeuem jak beuet. Sikula beungoh poh 8 sampai poh 2 woe, deuk ibak beuet, deuk ibak sikula, hana peue-peue, nyan intat lam ujeuen. Pakon keu agama hana neupeureumeun lé? Meunyoe meunan cok keusimpulan, nyang panco agama aneuëk uroe nyoe, nyang panco agama aneuëk yah ngon ma uroe nyoe. Meudeh kan takheun teureudôk, ikheun mak reudôk, jak ju neuk. Eunteuk meunyoe ujeuen jeuet ayah jak cok, eunteuk jeuet mak jak cok ngon mantel. Pakon hana kheun? Meunyoe sikula lam ujeuen na intat, sabab sikula masa depan. Meunyoe kèe peugah malam nyoe, jak sikula masa depan pancuri nyang mandum. Deungoe meukat, meunyoe kon neukoh punyok kèe malam nyoe jeuet. Tok jak sikula, ileumèe agama hana, aneuk keu Allah hana yo, nyan jak sikula nyan pancuri ujong. Nyang tukang peuhabéh péng di kabupaten soe? Ureueng jak sikula peue ureueng bangai na? Nyang peuhabéh péng di propinsi nyang hana meuho péng dum soe peuhabéh? Aneuk droeneuh nyang jok sikula manyang luwa nanggroe. Nyang punya S3, S1, S2, S3, sawit, seukut, sampoh, habéh harta aneuk yatim ikut. Meunyoe hana yo keu Allah mandum jeuet keu pancuri deungoe. Ilôn di gampông nyoe ijép bireuen ka kuturi ureueng dum. Na nyang ngon ku bak dinas syariah Islam, na nyang ngon ku bak badan dayah, teungku-teungku that peu teungku-teungku droe, trok keunan pancuri siladum. Nyoe deungoe. Jok aneuk habéh péng meureutoh juta bak sikula jeuet keu pancuri. Meunyoe taceumeucue, peue payah tajok sikula hari. Oi, meunyoe jeuet keu pancuri hana payah jak sikula hari hai bangai. Jak sikula trok luwa nanggroe S3 lom profesor doktor. Ban tanyoe mandum pancuri akhlak ngon bui gét bui. Hai, pancuri na akhlak. Nyan meunyoe aneuk miet cu manok i gampông, cu iték i gampông, tateunak ma ya abéh tapoh ilom. Nyan nyang tukang-tukang pajoh péng nyan. Bangga ni droeneuh aneuk neuh, jeuet keu keupala. Até duek-duek bak khauri meupeugah-peugah aneuk. Hai, ureueng Aceh meunan nunggu. Ureueng Aceh meunan. Kiban ureueng Aceh, asai meurumpok keu pura ngon jameun. Tanyong, hana treb lé biôh teuk. Idon padub boh sinyak ka? Ilôn lhèe di. Teungku, ilôn dua. Ilôn saboh sagai. Nyang khong. Nyang inong nyan agam. Meuka geukheun ju nyang inong agam lé bencong lé puhom. Teungku, ilôn makmu teungku tujoh geujok lé Allah. Tapi aneuk lôn ban tujoh ka berhasil. Saboh ka jeuet keu keupala peunjara, saboh ka jeuet keu keupala peulisi, saboh ka jeuet keu keupala SMA, saboh ka jeuet keu keupala SMP. Nyang tulot teungoh ikroah bak rumoh sakét Zainal Abidin. Lé putra ikrok pokok jih teungoh ikeumurok ideh. Tatanyong bak ayah, "Ayah, aneuk droen nyang ka jeuet keupala peulisi mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droen nyang ka jeuet keupala peunjara mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droen nyang ka jeuet keupala SMA mantong pajoh hareuem, Ayah? Ayah, aneuk droen nyang ka jeuet keupala SMP mantong pajoh hareuem, Ayah?" Meunyoe aneuk droen nyang ka jeuet keu keupala, hai ayah, meureutoh juta neuböh péng neupeubloe tanoh neujak jok sikula di, mantong ipajoh hareuem, hai ayah, gagal, gagal, gagal didik aneuk. Meureutoh juta abéh péng aneuk jeuet keu pancuri, jeuet keu musoh-musoh Allah, jeuet keu musoh-musoh Rasulullah. Ureueng pajoh hareuem musoh Allah. Ijih ureueng nyang berhasil didik aneuk, ureueng yo keu Allah aneuk. Jak jok aneuk bak dayah, bak teumpat didikan agama, peuturi Allah aneuk yo keu Allah. Teungoh malam lheueh beudôh tahajud, poh-poh 7:30 iseumbahyang jiklik di hadapan Allah. Ya Allah, ya Rabbi, neujaga lôn, ya Allah. 1000 rupiah bèk lôn puwoe atra hareuem keu mak keu ayah lôn, ya Allah. Ya Allah, neujaga lôn, ya Allah, 1000 rupiah bèk lôn puwoe péng hareuem keu aneuk peurumoh lôn, ya Allah. Han ék lôn tanggong jaweueb singoh di hadapan Droen, ya Allah. 1000 rupiah neutanyong singoh pat kacok ho kaba, han ék sanggôp lôn jaweueb, ya Allah. Takheun lôn seumulet, ya Allah, singoh jipeugah haba jaroe lôn, ya Allah. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Singoh neukunci babah lôn, ya Allah. Jaroe lôn jipeugah haba, na icok péng dibnoe, dibnoe, dibnoe. Gaki lôn jiék saksi, ya Allah, teuntang peurbuatan lôn singoh, ya Allah. Han sanggôp, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Neujaga lôn, ya Allah. Bèk roh lôn pajoh hareuem. Bèk roh lôn puwoe 1000 keu mak lôn. Bék roh lumpoe siribée keu yah lôn péng hareuem, ya Allah. Nyoe aneuëk nyang berhasil. Walau dia tidak punya uang, walau dia tidak punya pangkat jabatan kekuasaan, tapi aneuëk ya keu Allah, nyoe kheueh ayah-ayah nyang berhasil, ayah-ayah calon-calon penghuni syurga Allah, aneuëk-aneuëk nyang tadidik ya keu Allah, kon musoh Allah. Nyan droe-droe nyang ka neupabéh péng neujak jok sikula aneuëk manyang. Meunyoe aneuëk droeneuh mantong ipajoh hareuem, péng nyang neupabéh nyan teungoh neusiapkan untuk bloe nuraka ngon aneuëk. Meunyoe meunan ayah-ayah aneuëk-aneuëk droeneuh ka berhasil neuphôi siboh. Abang gata ka jeuet keu keupala lôn deungoe, nyoe ayah. Nyoe lôn kata ka jeuet keupala abang, ih tanoh ayah dua boh ayah pabéh keu sikula gata. Meunyak meumanfaat hareuta ayah nyang ayah pabéh nyan neuk jaga neuk, bék taceumeucue neuk, bék tapajoh hareuem, bék tapajoh hareuta gob neuk. Meuhan ayah han tamong syeuruga ngon péng nyan neuk, tamong nuraka neuk. Peuingat abang-abang. Bék droeneuh bangga ngon péng hareuem uroe nyoe. Péng rakyat ipajoh lé aneuëk droeneuh bangga neuk. Dubna rakyat meudeurita deungon aneuëk droeneuh pajoh péng hareuem. Dubna rakyat meudeurita, aneuëk ureuëng gasien, fakir miskin meudeurita gara-gara ipajoh péng lé aneuëk-aneuëk nyang tapeusikula u luwa nanggroe duek. Nyoe keunyoe bahasa lôn ayah. Meunyoe aneuëk uroe nyoe hana didikan agama, duek ék manyang neujak jok sikula, mandum jeuet keu pancuri deungoe. Nyan taneuk bangga uroe nyoe aneuëk jeuet keu pancuri. Meuceumeucue mantong bék ôk Teungku meutuah malée punggong-punggong teuh. Cuntoh lôn na aneuëk lôn. Ilewat keunan Panté Kaméng, lewat Panté Pisang, iwék keunan rot-rot, rot nan keudeh tumboh, keudeh u Tanjong Paya keudeh. Na lheueh kaméng inan, na weue kaméng padub boh. Na kaméng lheueh. Idrop saboh kaméng lé aneuëk lôn, na moto saboh iba, moto likot ka ipeusoe hana lé bangku. Icok kaméng ipasoe dalam, na ureuëng ngieng ilét. Ipoh aneuëk lôn beukah muka. Tanyong pat gampông, ijong blang, soe po aneuëk, aneuëk Teungku Faisal. Telepon lôn. Abi, nyoe aneuëk agam droeneuh pat simpang kaméng pat. I Tanjong Paya, icu kaméng, ipoh ka phak muka-muka. Boh ka teutrok beurita aneuëk lôn icu kaméng mi. Kaméng yum 2 juta hana le. Nyan kiban mi, na malée tanyoe mi. Oi, trok beurita aneuëk lôn icu kaméng. Na malée teuh peue hana mi? Punggong-punggong teuh malée, teuma aneuëk droeneuh meureutôh juta iuek péng gob hana malée neuh. Hana malée neuh. Muka kulét bu neuh teupék peujumoh neuh. Meureutôh juta aneuëk ipajoh péng gob. Gara-gara neujak jok sikula luwa nanggroe, iéleumé agama hana neupeurunoe jameun. Beuet hana neujok, tok sikula sagai, neuandalkan pangkat jabatan, meunyak ipajoh hareuem aneuëk droeneuh dum. Bukan tidak boleh mencari pangkat, bukan tidak boleh mencari harta, tapi mencuri dengan pangkat jabatan, nyan nyang geulaknat lé Allah, geulaknat, geulaknat lé Allah. Droeneuh bangga neuh kan? Aneuëk iwoe moto Pajero, tapareksa ban ata aneuëk yatim. Teumpat duek ata fakir miskin, sitang ata inong janda, bandum ata gob. Bangga ma ngon yah lom, tôb pintoe-pintoe, tôb kaca-kaca hana ngieng u luwa. Punggong-punggong teuh. Kon punggong luwa, punggong-punggong dalam malée. Ék-ék teuh malée. Aneuëk pancuri. U luwa nanggroe tajok sikula jeuet keu pancuri malée teuh. Hai, nyoe lôn neuk peuturi bak droeneuh, lôn seuring lôn peugah-peugah nyoe bék ôk lôn neuk peungieng ureuëng carông ngon ureuëng bangai. Aci ngieng keunoe neuk. Ngieng keunoe sigoe teuk karab abéh, nyang teungeut-teungeut beudôh siat. Antum teuga that meuratéb deungoe nah. Aci ngieng keunoe, nyoe peue tuléh. Lôn tuléh keuh ngon e, keu, r ngon a, ra, ci baca. Ha, nyan carông. Na aneuëk miet lam kawan. Lôn tuléh keuh ngon e, keu, r ngon a, ra, ci baca aneuëk, sibin dibaca. Nyan carông peue bangai. Nyang keu nyan aneuëk nyang tajok sikula luwa nanggroe hana iéleumé agama. Iduek i kantô habéh péng 20 ribée ibloe sesuatu, ituléh 40. Na habéh péng 200 juta untuk bloe nyoe, ituléh 250. Bloe bu 20 boh bungkôh, tuléh 40. Boh ka, meunyoe habéh 20 tuléh 40, bangai peue carông? Nyang keu nyan aneuëk tajok sikula leupah that bangai, nyang keu jeuet ureuëng jameun nyang geukheun, bék kajok aneuëk sikula manyang that jeuet keu kaphé. Beutôi, utak meukaphé, ulée meukaphé. Ubena péng rakyat iuet. Jinoe bloe bu cok uroe meuseu bloe bu. Peuék ateueh péng nyan, Bloe bu 20 boh bungkôh, tuléh 40, 20 bayeue, 20 lam kantong jih. Nyan tapeugah carông, ikée ngon punggong han kupatéh carông, ngon punggong han kupatéh carông. Nyang jak sikula luwa nanggroe model ceumeucu. Keupala-keupala ceumeucu, ceumeucu, ceumeucu. Nyang keujeuet ladôm na ureuëng nungku nyang kat keupala han geutem, keupala sikula han geutem, dan peue keupala han geutem. Pakon han geutem jak tamong nuraka gobnyan ngon nyan? Sabab model keupala seutôt watée jih nungku. Oi, lôn keupala SMA, seutôt watée, han lôn seutôt han pakai keupala. Keupala nyang ateueh lom, seutôt watée lom, lagée jén ék u langét nungku. Meunyoe hana teuseutôt han pakai keupala nungku. Pat geucok, atra gob geuuet. Tadong pat péng. Nyoe teungku, maka jih jak jok aneuëk bak didikan agama. Karena masa depan bukan pangkat jabatan, bukan harta. Masa depan adalah amal salih yang kita bawa mati. Nyoe teungku meutuah nyang berbahagia. Meunan cit lam gampông, ureuëng-ureuëng tuha gampông, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, teungku imum, keuchik, na majeulis taklim di gampông, jak beuet. Ureuëng tuha gampông pih hai ike-ike. Meunyoe rapat tamong péng na phi BO sapo bak keureuja gampông, gohlom mugreb ka deuh meulasah. Gohlom mugreb ka deuh meuseujid, yeh umpeuen, umpeuen, umpeuen. Meunyoe teupeugah jak buet, jumoh hana deuh meulasah dum ureuëng tuha. Ideh bak keudroe ku, inoe hana muphom lôn inoe. Inoe sang inoe Pantai Pisang ulak-ulak ureuëng lam meuseujid, trok u luwa ureuëng, meuseujid soe? Nyan tuha lam gampông, pat tapakék tuha nyan? Peue jeuet keu ureuëng tuha uroe nyoe hana dihoreumat lé ureuëng lé? Ureuëng tuha bangai, pane jak horeumat ureuëng tuha hana iéleumé? Lheueh bangai, hana jak beuet jameun, na majeulis taklim, han jak lom, peutimang bangai. Deungoe lôn baca hadis saboh. Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah. Allah sangat benci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Nyan tuha peuet, tuha lapan, tokoh agama, tokoh masyarakat, carông iéleumé-iéleumé donya dum. Meunan si aneuëk tanyoe carông iéleumé donya dum. Alheuh nyan iéleumé akhirat hana jeuet, teuntang keutauhidan keupada Allah, ilmu fikih, tata cara ibadah, ilmu tasawuf. Nyan apabila ilmu fardhu ain hana takuasai lom, hana glah fardhu ain, bangai tanyoe ngon iéleumé agama, sampai maté geubeunci lé Allah. Soe peugah? Nabi peugah. Lôn tuan ulang. Tanyoe bodoh deungon ilmu agama, seubeurapa pun hebat tanyoe ilmu dunia, seubeurapa pun pintar dan pandai deungon ilmu dunia, sampai maté Allah hana geuridha, sampai maté geubeunci lé Allah, walau dia seorang profesor doktor, bodoh deungon ilmu agama, sampai maté Allah geubeunci. Kenapa? Bodoh deungon ilmu agama adalah sifat yang paling keji. Nyoe teungku, apabila Allah ka geubeunci, yakinlah maté tanyoe lam su'ul khatimah. Su'ul khatimah na dua neupeugah. Nyang peurtama, su'ul khatimah maté lam até kafé, iktikeuet salah. Nyang keudua, maté lam maksiet. Toh maksiet nyang paleng rayeuk? Bodoh deungon ilmu agama. Maka jih tanyoe uroe nyoe, taakui ataupun han, siapapun kita, apapun pangkat derajat geutanyoe, teungoh tapeugét dua boh jalan. Saboh jalan menuju syurga, saboh jalan menuju neuraka. Hana leubeh dua boh jalan. Na teumpat tanyoe antara syurga dan neuraka? Hana singoh. Meunyoe kon lam syurga, tamong lam neuraka. Meunyoe kon lam neuraka, tamong lam syurga. Salah saboh piléh. An Ali karamallahu wajhah, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi." Di barangkasoe jipabéh umu bak mita iéleumé agama Allah, lagée droe-droe neunyoe para talabah dan tawalib, duek bak dayah untuk mita iéleumé, untuk turi Allah, meunyak ie keu Allah untuk sah ibadah. Nyan duek droeneuh beudôh i gampông, neujak u dayah Budi Al-Mukhtari dan dayah-dayah laén. Nyan langkah nyang neubeuet, hai para tawalib. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa liridhallahi ta'ala. Langkah nyang tabeuet tajak u dayah, langkah nyan meurupakan langkah menuju syurga dan ridha Allah. Hana nyang leubeh mulia di ateueh ureuëng jak beuet. Pakon? Karena langkah nyang tabeuet menuju ridha Allah, syurganya dan ridha Allah. Nyoe teungku meutuah berbahagia. Walau kadang-kadang kita dikucilkan, ureuëng dayah kadang-kadang dianggap hana masa depan, boleh dianggap hana masa depan, tapi yakinlah yang bermasa depan nyang keu ureuëng dayah. Ureuëng nyang jak sikula manyang, ureuëng nyang profesor doktor, ureuëng nyan Masa beulakang sagai meurumpok. Teuh masa beulakang, harta, pangkat, jabatan. Innalillah, éh lam uruek talok mandum. Nyang laén pangkat, jabatan, harta mandum tinggai. Meunyoe meunan, ureuëng nyan geulet masa beulakang, geutinggalkan masa depan. Masa depan uruek, Teungku. Masa depan uruek, U R U K, uruek. Itu masa depan. Ha, bék yo-yo na tajak beuet. Ha, bék yo-yo na geubalah lé Allah na geupeugah deh. Ha, talibul ilmi takfulullahu ta'ala birizqih. Ureuëng nyang mita ileumé agama Allah ka geuakui raseuki lé Allah Taala. Na neupeugah lé Nabi, kafé geubri raseuki lé Allah. Alheuh nyan ureuëng maksiet hana puasa, hana seumayang geubri raseuki lé Allah. Tanyoe peutimang agama Allah geujak peuduek lé Allah, bék trok keunan peumikeran tanyoe neuk. Beutateupeue lé gata, lôn bak siuroe, lôn duek neuk bersama-sama ngon gurée-gurée dayah Blang Bladeh. I rumoh Abu Tu, Tu ka sakét watée nyan. Watée nyan neukheun sikrek lé Tu bak kamoe, gata-gata nyang ka jeuet keu dewan guru, woe singoh u rumoh peuduek mak peuduek ayah. Kamoe pike keupeue geuyue peuduek mak geuyue peuduek ayah lé Abu Tu. Geukheun sikrek lé Abu, gata-gata woe lakée teurimong geunaséh bak mak ngon ayah. Kheun bak mak bak ayah, "Ayah, mak, teurimong geunaséh ayah ngon mak. Nyang ka na intat kamoe bak teumpat turi Allah, nyang ka na intat lôn bak teumpat turi Allah u dayah, bak teumpat lôn tuoh ibadah. Lôn ayah uroe nyoe ka yoh keu Allah, lôn uroe nyoe ya Allah ka lôn tuoh ibadah. Teurimong geunaséh mak, teurimong geunaséh ayah." Pakon geuyue lakée teurimong geunaséh keu mak keu ayah? Kareuna ka geuintat tanyoe bak teumpat turi Allah, bak teumpat beurhasil. Kareuna ureuëng apabila ka geuturi Allah, yo keu Allah, yo keu Allah, modal seulamat donya dan akhirat. Maka jih kamoe geuyue lakée teurimong geunaséh. Mak-mak, ayah-ayah, nyang ka geubuka pintoe até lé Allah, han seunang até geuh meunyoe aneuëk kon bak dayah. Pakon? Kareuna aneuëk amanah titipan Allah. Geutanyong singoh, aneuëk amanah lôn na tapeuturi lôn? Aneuëk amanah lôn titip bak gata na tapeurunoe ibadah keu lôn? Meunyoe hana, mak ngon ayah bék lumpoe tamong syeuruga Allah. Kareuna mak dan ayah geukira mak zalim, ayah zalim, membiarkan aneuëk bodoh daripada ilmu agama. Mak ayah uroe nyoe jeuet takhém-khém ayah. Ka tapeugét rumoh keu aneuëk. Lheueh nyan ka tapeugét rumoh keu aneuëk, ka tabloe AC keu aneuëk, ka tabloe Honda, HP sapo-sapo. Boleh tanyoe berbangga fasilitas udeb aneuëk di donya, tapi bék lumpoe syeuruga Allah apabila aneuëk bodoh deungon ilmu agama. Nyoe mak ayah nyang ulôn tuan muliakan. Meunyoe ingin bahagia droeneuh, aneuëk ya intat bak teumpat turi Allah. Nyan tanyoe tajak bak beuet, mak nyang neujak bak majelis taklim, hai ayah neubeuet langkah bak majelis taklim, nyoe teungoh neubeuet langkah menuju syeuruga dan ridha Allah. Sebaliknya, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Barang siapa berkehendak melakukan kemaksiatan, salah saboh maksiat nyang paleng rayeuk, bodoh deungon ilmu agama. Tuhan hana taturi, ibadah hana tatuoh, akhlak hana meuoh ban, maka nyan kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Duek i rumoh ureuëng hana iéleumé, duek bak keudè ureuëng hana iéleumé, geuanggab gobnyan droe geuh gét sabab hana geujak saho i rumoh geuseumayang na. Bodoh, membiarkan diri bodoh, nyan dosa nyang paleng rayeuk. Meunyoe meunan droeneuh mak nyang neuduek-duek i rumoh, neujak beuet hana neutem, iéleumé agama hana, droeneuh walaupun neuanggab droeneuh gét, tapi beuneuteupeue kana fil haqiqati taliban lil nari wa li sukhtillahi ta'ala. Duek droeneuh i rumoh teungoh neutuntut nuraka dan azab Allah. Sangat menyedihkan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Taanggap kita baik, padahal dalam pandangan Allah manusia paling keji, manusia paling dibenci Allah. Kenapa? Membiarkan diri bodoh dalam ilmu agama, han tatem jak beuet. Dan nyang gura lom di gampông kon nyan, aneuëk tayue jak beuet, ma ngon yah hana jak beuet, nyan pih saboh macam lom. Aneuëk beungéh hana jak beuet, ma ngon yah tapareksa meudeuh hana majelis taklim, nyan pih saboh macam yah. Yue keu gob droe tan, geukeucam, "Ata'muruna nas, apa, bil birri wa tansau fi anfusikum," ka tuwoe lom matan Al-Qur'an. Tayue keu gob, droe tan hana tapeubuet. Nyoe hanjeuet geukeucam lé Allah Taala. Oleh karena demikian, nyoe sama-sama mak ayah nyang lôn tuan muliakan, perjalanan akhé tanyoe lam bumoe nyoe hana laén mak, keumatian. Mandum tanyoe nyoe maté, hana nyang keukal. Nabi maté, malaikat maté, keucuali nyang ka geucualikan lé Allah. Oleh karena demikian, Udeb lam kubu ngon lam donya beda that, mak meutuwah nyang berbahagia. Meunyoe donya le ureuëng bantu, adak brok that ibantu, di donya na ureuëng bantu. Lam kubu hana soe bantu teuma meunyoe hana amal soleh. Makanya Rasulullah neupeugah lam saboh hadis, "Mal mayyitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawwis." Keuadaan manyat lam kubu persis lagée ureuëng karam lam laôt. Ureuëng karam lam laôt, hai mi ayah lôn, nyan ureuëng nyan hana peureulée méuh, mak. Hana peureulée moto, hana peureulée rumoh. Nyang geupeureulée peulampong sikrek teumpat geumumat bék rhot bék lam-lam ié. Meunan umpama tanyoe lam kubu, persis lagée ureuëng karam lam laôt. Peue treuk nyang tapeureulée? Amal soleh nyang bantu geutanyoe, nyang peungon geutanyoe seulamat daripada azab kubur. Han geukheun seumbahyang amal soleh meunyoe hana iéleumé. Han geukheun haji amal soleh meunyoe kon ngon iéleumé. Han geukheun umrah amal soleh meunyoe kon ngon iéleumé. Han geukheun puasa amal soleh meunyoe kon ngon iéleumé. Maknanya, fadailul a'mal, keulebihan ibadah han tareumpok meunyoe hana didasari oleh ilmu teuntang amal. Fadailul a'mal han tanyoe rumpok meunyoe ibadah hana dibarengi deungon ilmu teuntang amal. Baroesa mi lôn tuan na jak umrah. Jadi lôn kalon ureuëng-ureuëng tanyoe umrah, kadang-kadang mak meutuwah kareuna hana iéleumé, ôk deuh u luwa. Apabila ôk deuh teungoh tatawaf, ôk nyan aurat, han sah tawaf. Salah saboh tawaf beututôp aurat, beusuci beuna iseumbahyang. Ka jeuet iseumbahyang na, tapi ôk teubiet meulhée ôn peuet ôn nyan u luwa jilbab, deuh ôk nyan aurat. Aurat deuh han sah tawaf. Ban han sah tawaf, han jeuet keu buet sa'i, tahallul. Meunyoe meunan, jak u Meukah, jak puwoe hareuem keunoe u Aceh. Oleh karena demikian, ilmu sangat menentukan sah tidaknya ibadah geutanyoe. Lheueh nyan na lôn eu lom ureuëng inong watée sujud seumbahyang ateueh leukom. Aléh kiban Teungku meutuwah iéleumé, kok seudeh teuh ureuëng-ureuëng hana iéleumé jak peubuet umrah, jak u haji, han sép iéleumé, seumbahyang hana iéleumé, cukup menyedihkan. Oleh karena demikian, salah satu tanda ibadah hana geutueng lé Allah karena hana iéleumé, nyan maksiet mantong meurajalela. Seumbahyang na, dumpeue na, tapi maksiet mantong. Salah satu hikmah tidak memberikan kepada geutanyoe oleh ibadah itu sendiri. Kemudian yang kedua, Sayyidina Abu Bakar Siddiq neupeugah, "Man dakhalal qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng meuninggai taseumanoe tapeukafan taintat lam kubu, hana amal soleh, faka'annama rakibal bahra bila safinah. Persis lagée ureuëng jimeurang laôt hana bot, hana keundaraan. Jak u Sabang, igob jak u Lele, ék kapai ceupat, kapai lambat meunuju Sabang. Itanyoe tatreun langsong lam ié, tameulangue ngon jaroe soh. Itanyong lé ureuëng, "Ho neuneuk jak Teungku?" "Lôn nak jak u Sabang." Trok teungoh laôt, fayaghriqu gharqan, buhuk teunggelam, maté teungoh laôt. Meunan seungsara manyét lam kubu apabila hana amal soleh. Uroe nyoe mak jeuet takhém-khém mi. Ramé-ramé na ngon teuma, lam kubu payah taklik tarok ie mata darah mi apabila amal soleh geutanyoe hana tausahakan di donya. Lheueh nyan beuruntung that tanyoe lom. Apabila amal soleh teuh na, teukeudi cit hana amal soleh teuh, na takeubah aneuëk nyang soleh dan soleha. Lheueh seumbahyang sikureueng-kureueng that 10 goe kulhu ikheun keu mak ngon keu yah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, neupeutrok samadiyah lôn baca 10 goe nyoe. Kulhu 10 goe keu mak keu ayah lôn. Meunyoe ayah lôn gét neutamah beumeutamah gét. Meunyoe ayah lôn lam adeueb kareuna ayah lôn meudosa, lam adeueb neupinah adeueb beureukat kulhu lôn baca. Nyoe aneuëk nyang geutanyoe dambakan mak. Walaupun uroe nyoe droeneuh hana neupeureulée aneuëk soleh dan solehah, yakinlah, óh watée neuéh lam kubu, aneuëk nyan nyang tapeureulée Teungku. Nyang seulalu meungirim doa, doa, dan doa keu mak. Nyoe mak meutuwah beurbahagia. 10 goe kulhu ikheun mi. Meunyoe tanyoe seupôt kubu kadang-kadang lam adeueb geukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat lôn piôh, ih aneuëk baca kulhu." Kareuna pulom mak meutuwah aneuëk nyang soleh, phon kon idong imum ju. Dak idong imum nyan ibaca doa teungoh idong imum lam seumbahyang, "Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha." Siteungoh seudeh dan irok ie mata, doa aneuëk mustajabah. Doa ureuëng nyang laén di likot mandum geutueng kareuna doa aneuëk geuteurimong, mak meutuwah nyang berbahagia. Nyoe nyang tapeureulée, mak. Keupeue teuma aneuëk takeubah limong nam, imeu'en judi chip, mak, imeu'en judi, imeu'en game bak keudè kupi meujeuem-jeuem. Mak lam kubu geuklik, mak lam kubu dan ayah lam kubu geuklik. Aneuëk, mak, apabila ipeubuet dosa, hana tajok aneuëk nyan bak didikan agama, hana yo keu Allah, hana glah fardhu ain, dosa yang dilakukan anak bersyarikat dengan orang tua. Makin aneuëk ipeubuet maksiet, makin meutamah azeub mak dan ayah lam kubu. Nyoe risiko, mak meutuwah. Maka jih ureuëng-ureuëng nyang ka geubuka pintoe até, han seunang ureuëng nyan meunyoe kon aneuëk bak dayah. Han seunang ureuëng nyan meunyoe kon aneuëk bak didikan agama. Han seunang mi, geulisah, karena merasa gobnyan berdosa dengan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi ureuëng-ureuëng nyang ka geutôb mata até lé Allah, bék la'an geujak jok aneuëk bak dayah, keu dayah beunci geuh. Nyoe ureuëng-ureuëng ka geukunci pintoe até lé Allah Subhanahu wa Taala. Mi ayah nyang ulôn tuan muliakan, leubeh-leubeh malam Jumat, malam mustajabah doa. Khamsatu auqatin la turaddu fihinna du'a. Limong boh watée hana geutulak doa lé Allah. Nyang peurtama malam Jumat, nyang keudua malam nisfu Sya'ban, nyang keulhée malam 10 Muharram, malam Asyura, dan nyang keupeuet dan keulimong dua malam, malam uroe raya. Tapi di antara malam-malam nyang paleng mulia nyan, nyang paleng mulia adalah malam 12 Rabiul Awal, malam lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang kali nyoe meusigoe, Teungku meutuwah. Meusigoe malam Jumat ngon 12 Rabiul Awal. Jadi ureuëng-ureuëng rata-rata jeuet-jeuet gampông dum walaupun hana geukhauri rayeuk dan jeuet-jeuet dayah geupeugét penyambutan uroe keulahiran Rasulullah. Malam Jumat nyan geupeugét khanduri ala kadar, berselawat kepada baginda Nabi, neumeuseulaweuet dan berzikir. Nyoe luar biasa keulebihan, meusapat dua boh keumuliaan, malam uroe lahé, malam lahé Nabi, dan malam Jumat, malam mustajabah doa. Nyoe luar biasa. Meunyoe ureuëng hana meurumpok peugét malam nyan, nyoe ka lewat saboh keumuliaan nyang luar biasa. Jareueng tarumpok 12 malam 12 malam Jumat. Nyoe jareueng meurumpok. Baroesa bertepatan 12 Rabiul Awal malam, yaitu lahé Nabi lom meusapat dua boh. Nah, nyang peurtama malam Jumat, nyang keudua lahé Nabi juga bertepatan 12 bak malam nyan. Nyan keumuliaan berganda-ganda. Nyan na aneuëk, aneuëk soleh mak, aneuëk bak beuet, malam Jumat, icok Yasin, ibaca surah Kahfi, baca Yasin, di mata jimeuléng-léng, teuingat keu mak, teuingat keu ayah. Karena meusidroe manusia pun han ék uroe nyoe balah jasa mak. Bak geupeulahé geutanyoe, geukandong 9 buleuen, geupeulahé tanyoe antara udeb dan maté. 2 thon geubri susu, kadang-kadang sakét meubuleuen hana taéh, lhok mata mak, hana geukheun sapeue keu aneuëk, geukheun cit meutuwah gata raja meunyoe aneuëk agam. Padahai mata ka lhok, hana item teungeut malam aneuëk meujaga sakét. Geukheun lom meutuwah that gata raja, 10 uroe ka jeuet lah. Nyoe ka sibuleuen han tatem éh malam. Mak mata ka lhok, meutuwah that gata. Han geukheun keu aneuëk macam-macam, meutuwah, meutuwah geukheun. Bahkan ka iseumalée geuh, geukheun cit lom, "Mak, aneuëk droen ka tamong peunjara, idrop iteumé sabé 10 kilo." Meutuwah gata neuk. Sampoe ngon tuha taseumalée mak neuk, meutuwah that gata neuk. Han geukheun barangkapeue keu aneuëk. Meutuwah, meutuwah. Lheueh nyan geumeudoa, lheueh seumbahyang keu aneuëk. "Ya Allah, neubri aneuëk lôn beumeutuwah, ya Allah. Beumubahgia, beumudah raseuki, beuseulamat iman aneuëk lôn, ya Allah." Ie mata neuro ureuëng syiek. Uroe nyoe keubeurhasilan aneuëk salah saboh adalah beureukat doa mak dan doa ayah. Meunyoe meunan tanyoe nyang ka beurhasil uroe nyoe, bék neupike hana roh mak, bék neupike hana roh yah. Roh mak dan roh yah, doa mak, doa ayah geutueng lé Allah Subhanahu wa Taala. Baca malam Jumat, dibaca Yasin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Minna wa minkum taqabbalallah. Ya Allah, neupeutrok pahala Yasin lôn baca keu mak keu yah lôn, ya Allah. Meunyoe mak lôn lam iéleumé droeneuh gét, gobnyan meurumpok nikmat kubur, neutamah, ya Allah. Meunyoe mak lôn lam iéleumé droeneuh meudosa, ya Allah, hingga mak lôn keunong azeub, ya Allah, neupinah azeub beureukat Yasin lôn baca, ya Allah. Geubaca Yasin, mi. Geukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat lôn piôh, éh aneuëk teungoh baca Yasin." Mi, aneuëk soleh dan solehah nyang peutrang kubu geutanyoe, mi. Aneuëk soleh dan solehah nyang puphuik adeueb kubu meunyoe tanyoe na adeueb mak. Nyoe kheueh saboh keubahgiaan nyang uroe nyoe susah payah tamita péng tajok aneuëk u dayah. Tatheun droe mak meutuwah aneuëk nyoe beubeurhasil. Maka nikmat nyang tarasakan mak i donya tarasa nikmat sampai tawoe bak Allah. Ibaca Yasin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Nikmat tai teubiet bacut-bacut, deuh mak, deuh ayah, deuh jaroe mak, deuh jaroe ayah nyang ka beukorban deumi aneuëk nyan. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين. Sampai habéh. Habéh baca Yasin, han seb óh nan jileueng jaroe jimeudoa keu mak ngon keu yah. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان، وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان، وختم لنا من الجنة مع الإيمان. اللهم استرنا بسترك الجميل. اللهم فقهنا في الدين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. Amin. Dengan berakhirnya doa aneuk nyang soleh, berakhirlah acara geutanyoe bak malam berbahagia nyoe. Tapi bék ilée umi beudôh dan ayah beudôh, lôn jok peunutôh bék gohlom lôn jok. Ileumé nyang ka na lam dada geutanyoe, baik ileumé tareumpok lewat dakwah lagée malam nyoe, maupun lewat majelis taklim ataupun lewat khutubah Jumat bagi ureuëng-ureuëng agam. Ileumé nyang na lam dada geutanyoe nyan jituntut geutanyoe dua peukara. Ikheun lé ileumé, "Hai po ileumé, lôn tuntut gata dua peukara. Nyang peurtama, amalkan ilmu, nyang keudua, ajarkan keupada ureuëng laén." Ileumé nyang ka na ta-amai, nyan keuh nyan beureukat ileumé. Nyang keudua, meunyoe jeuet tapeurunoe keu gob, tapeurunoe keu gob, nyan mulia, bahagia donya dan akhirat. Tapi seubaliknya, ileumé nyang na lam dada geutanyoe han tatem amai, tateupeue nyan wajéb han tatem mita, tateupeue mita ileumé wajéb han tatem tuntut, tateupeue seumbahyang wajéb han tatem peubuet, nyan ileumé nyang na lam dada geutanyoe jilaknat tanyoe po ileumé. Apabila ka keunong laknat bak ileumé droe teuh, preh, saboh saát akan menjadi manusia-manusia celaka, donya akhirat akan han meurumpok bahagia apabila ilmu han tanyoe amalkan. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah, tanyoe nyang ka hadir keunoe malam nyoe beurôh hamba-hamba nyang mengamalkan ilmu, meunyak meurumpok bahagia donya akhirat dan mulia pada Allah. Jinoe tameuseulaweuet sama-sama bék, insya Allah tameulakée doa bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, deungon kamoe meuseulaweuet keikhlasan kamoe keupada Nabi nyang mulia dan cinta kamoe keupada Rasul, neubri ya Allah, deungon seulaweuet kamoe nyoe beumeurumpok syafaah kamoe singoh di Yaumil Qiyamah. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Neubri Allah, lagée nyoe kamoe meusaboh até malam nyoe bak meuseulaweuet kareuna cinta keu Nabi Droeneuh, ya Allah. Sebagaimana kamoe uroe nyoe berhadapan, duduk bersama talabah dan tawalib dan masyarakat di sinoe, lagée nyoe kheueh neupeuduek kamoe lam susunan syeuruga Droeneuh bersama Rasulullah. Kemudian, talabah dan tawalib dan masyarakat nyang ka hadir, meudoa keu ulôn tuan. Beuneubri sehat lé Allah, kareuna nyoe dakwah sampai pertengahan buleuen 11 peunoh jadwal. Beureukat doa-doa ureuëng droeneuh, lakée doa bak Allah. Peue nyang lôn sampaikan lam dakwah beulôh meupeugah nyang beutôi, dan beuneubri lé Allah keubeurkahan. Pat mantong lôn jak dakwah lôn niet di rumoh. Ya Allah, pat mantong lôn dakwah, neubri ya Allah perubahan, ya Allah. Ka hana lé meupadum-padum droe ureuëng, ya Allah. Meunyak na manfaat, meunyak rayeuk hikmah lôn dakwah, ya Allah. Meunyoe meunan, lakée doa keupada kamoe umi, lôn pribadi dan rombongan, bak lôn jak neubi seulamat, bak woe pih beubi keuseulamatan lé Allah. Walaupun tanyoe hana meurumpok lé ateueh rhueng donya nyoe, kadang-kadang hana beujumpa, yakinlah, lam syeuruga-Nya Allah akan neupeusaho tanyoe singoh. Amin. Ya Allah, ya Rabbal Alamin, tapi deungon syarat patuh keupada Rasulullah. Peue nyang neuyue tapeubuet, nyang geularang takeubah. Yakinlah akan neupeusaboh geutanyoe ngon Rasulullah. Oh noe keuh nyang dapat lôn tuan sampaikan. Leubeh kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.